Iqnyir-awq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Haeq nymrcif khawfni tiqkawv lof parya mawr joer mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Tersar gaqlar mir-a lor lawq, tersar gaqlar mir-a laq. Aqjox lawr maqsiq lawq. Tersar gaqlar mir-a laq, lar-anr janr nar khawfni tiq laer khawf toeqnaeq laf-eu de lawq. Uqshoe nar beu aqnyir saqlaqma maqnyir nae yamawr joer nga lawr lawq, hawjeq. Uqshoe yamawr joer nae hawjeq nga lawq. Aqyawf video tiq hmq paw tersar khawf maqgaq lar laer, tiqpov nav garkawv tov lof-aer, cafkeuq ka tov lof pyeuflar nya mirnae arlawq. Teumirnae nymr aqjox lawr maqsiq arlawq, iqnyir deuq lar-anr janr nar khawfni tiq laer khawf bofnaeq laf-eu de arlawq nar, tersar aqjox lawr maqsiq arlawq. Gaqlar nar gaqlar mir-a laer lawr. Ok. Nymrcif nar ngaq-euq aryamq-anr lawq laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq lafkhoer tiqkawv lof parya mawr joer mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Yawqnar-euq jawrshar dov taef laer noeqtmq ma. Ghawqmya pov arlawq. Ghawqmya pov-eu jeq mir-a lawr. Arjeq tiqghaq lawr nar jawrshar maqdov khawf jawr, caevtan nyawq khawf jawr, kawqbyaq nar khawf jawr taef-a lawq. Aerkhawfni, aqjox-aer lawr khawfni yawqjeq navluf lafkhoer nae arlawq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nya teu aryaer huiqdzaeq dzaeq jeq pyeuf nga lawq. Ghawqmya pov aqdui ha yawqha mawrdo yawqha teughaq nar maqhaw saqdan, mrmyawf-anr gar laejae meur nar yawqjeq yawqgar laejae teu baqdanae khawfni, arlawq, mawrdo aqdui ha mawrdo khawfni ghaqnaq yanaq-eu laer khawf javlar mir-a arlawq. Teumirnae yawqha mawrdo khawfni yawqha yanpar hawsav de arlawq. Ghawqmya pov aqdui ha lawr aqpyar daqtaq deuq ghawqmya jeq mrmawf ghawqmya jeq janrmawf jav mir-a lawr arlawq. Aerkhawfni, yawmuiq jawrshar maqdov nar khawfni, aqjeq mrmawf lawr khawf aqjeq janrmawf lawr khawfni aqdui ha maqjanr nya jeq ghawqmya javlar mae arlawq. Teumirnae naqma tif nar, yawmuiq jawrshar dov khawfni aryaer huiq nga lawq. Nar yawmuiq jawrshar dov heu aqgar nae lar nga nar, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq baqda mirnae hawr nae, yawqha mawrdo khawf yawqha yawqha-aer ya caer mr ya hawsav-awr nae, arlawq, heulof-aer nga laer yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-aer nae hawsav maqngeur lawr arlawq. Arjeq yawqha ghaq jawrshar maqdov nya jeq, yawqha yawqjir lafkhoer mae-aer, yawqha Kalizaq mur lafkhoer mae-aer, yawqha gar mr gar dur mae-aer khawfni aqgeujeq khawfni ghawqmya jeq coeqtanq coeqtuv ler mirnae lawr arlawq. Teumirnae yawmuiq jawrshar dov heu khawfni yawduirma yaer huiq tiqjeq pyeuf mae arlawq. Teumirnae yawqha navluf haeq gar nymr sarkaq navmaqnymr nymr beu, heu gar keuvlar heu jawr, gar dzeurlaf heu jawr laer nga lawq, keuvlar heu jawr maqngeur dzeurlaf heu jawr khawfni, uqyaer tiq ghaq mar yaer khavlef tiq ghaq mar uqcar tsoflar laer ghae mya lawq lawq. Teumirnae ngaq nae noeq nar heugar heu uqyaer heu yaer jir nar-awq ni lawrdov naf-euq nawq-anr yawciq ciq nya anr ler mae laer khawfni noeq mya lawq. Teumirnae aqkaq lof taepar mirnae khawfni aqdui ha mawrdo lawr, povlaf parlar-eu laer maqsar maqsar-eu jeq ghawqmya jeq yatanq puq paq. Teumirnae yawqha yawqha yawmuiq jawrshar dov maqsar lawr. Teumirnae nymrcif nar arlawq, heujawr hawr-eu ABS 3 khof arlawq, ABS 3 khof, Miqyaer lafkhoer yanpar saqsaq nya mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawq. Ghawqmya pov ngar yawhuiq teu janr ngae lawr, gardzaq garkawv maqjav laf nar maqjav nmr maqngeur-a arlawq. Gardzaq garkawv jav teu khawfni aqjeq tiqjeq muiq nga laer nar, maeqhu paw aqgeu janr nae lavsav paq nga laer lawr, gardzaq garkawv gawr lafkhoer nae dzawgeuf-awr nae, tiqghaq tirghaq lawr, ghaq bif-awr nae maeqhu paw yale dav mir-a arlawq. Teumirnae haeqgar yawbui heu hmq arlawq, pyeufler ni guiqlanq sharcaw naeqlaf nyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Gar jan ma arlawq, yawbui heu hmq, saqlar kurni yawbui gar oe-euq aqyuif nyir tiqdeuq nar khawfni arlawq, Miqyaer nae lavsav taqnaeq-eu nuima dzerdzaq maqaer, nargawr dzerdzaq mae, mawrdo aqgeujeq maqaer, yawqha yawqjir lafkhoer maqaer lawq, Miqyaer nae lavsav taqnaeq jeq khawf jav taef-a laer noeqtmq ma arlawq. Teumirnae gar heu ngar heudeuq heu hmq gharduq lawr, tiq nar beu Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Nyiq nar beu aqgar guiqlanq sharcaw naeqlaf nyir nyir yawqha navluf maqaer, bidaq naeqlaf nyir nyir yawqha navluf maqaer guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq mawf-eu jeq khawfni ngeur ma arlawq. Nar beu, nyiq sawq nar beu jirjov coeq deuq nae yamawr joer mae arlawq. Jirjov coeq deuq aer ngae tiqjawr, ABS 3 khof jawrdanq bae ngae maqjawr danle deuq gardov yaf-eu deuq lawr, ya coer ceuq le nga arlawq. Jirjov aer coer le nga. Tiqjawr arlawq, วันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันจันทร์ nae janr dzeur tiqnan nae janr nan dzeur ngaq nan keuvni arlawq. ABS bi deuq khawf ya oe mae de arlawq. Nar, ABS 3 khof lawr, ABS 3 khof gardov yaf deuq khawfni ya oe mae arlawq. Teumirnae nyiq sawq mawr joer ma aqyuif nyir deuq-eu de arlawq. Taqngaer lawq, naqli yaeqlaf-anr nae bae-a de arlawq. Yaeqlaf-anr nae bav ngaq mawr keuv nae nar uqcif paw khawf laer jav-eu paq. Aqjeq mirnae nar, janr dzeur ngaq nan nan nar teunav nav-aer Uqcif maqcif-ir ni ya uqduq-ir paq-aer lawr. Teumirnae gar oekeuv nar-awq ni aqjox tavlaf aqjox jav nga nae tiqpov yasiq duq taef-a lawr. Teumirnae jirjov coeq deuq nyiq sawq mawrjoer ma de-aer lawr. Maqngae taqngae de-aer lawr, aqyuif nyir deuq de taqngae de. Nar, arjeq lawr, arjeq ghawqmyanr maqghae-aer ngaq yawf eqsiq ghae khawf javlar, ghawqmya jeq khawf javlar mae-aer lawr. Teumirnae aqyuif nyir navluf kurcawq ma. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီည ကျွန်မရဲ့ ကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်း အစီအစဉ်မှာ အတူတကွ ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းပါတယ်။ အားလုံးပဲ နေကောင်း ကျန်းမာလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ အခုက ရာသီဥတုကလည်း အပြောင်းအလဲ အရမ်းဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ ဒီတစ်ပတ်ဆိုရင် ဒီပြီးခဲ့တဲ့ အပတ် ဒီပတ်ပေါ့နော်။ ဒီပတ်ဆိုရင် မိုးရွာလည်း ရွာချလိုက်၊ နေပူလိုက်၊ အဲ့မျိုးဖြစ်တဲ့အခါကျတော့ ခန္ဓာကိုယ်လည်းလေ အပြောင်းအလဲ အများကြီး ဖြစ်တယ်နော်။ ပြီးတော့ ကျွန်မထင်တာကတော့ ဒီမိုးရွာပြီးလို့ရှိရင်တော့ ဒီဆောင်းတွင်း ဝင်တော့မယ်ပေါ့နော်။ အခု 10 လပိုင်း၊ ဒီနေ့ 10 လပိုင်း ဝင်ပြီပေါ့၊ 1 ရက်နေ့ဆိုတော့နော်။ မိုးတွင်းကုန်လို့ ဆောင်းတွင်းဝင်တဲ့အခါမှာ ရာသီဥတု အပြောင်းအလဲ ဖြစ်တဲ့အခါမှာ ကျွန်မတို့ ဒီခန္ဓာကိုယ်လည်း အပြောင်းအလဲ နည်းနည်းပါးပါး ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့ ဂရုစိုက်ကြပါ။ ကိုယ်ကိုယ်တိုင်က နေကောင်းကျန်းမာမှပဲ ကိုယ့်ရဲ့မိသားစုသော်လည်းကောင်း၊ လုပ်ခွင်ထဲမှာသော်လည်းကောင်း၊ ကိုယ့်ရဲ့လုပ်ငန်းမှာသော်လည်းကောင်း၊ ပြီးတော့ ကိုယ့်ရဲ့အသင်းတော်မှာသော်လည်းကောင်း ပါဝင်နိုင်မှာ ဖြစ်တယ်၊ ကူညီနိုင်မှာ ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ကျန်းမာခြင်းကလည်း အရေးကြီးတယ်နော်။ ဒါကြောင့် ကိုယ့်ကိုယ်ကို ဂရုစိုက်ကြပါ။ ကျွန်မလည်းလေ နှာစေးတာ တစ်ပတ်နှစ်ပတ် အခုထိ နှာသံ မပျောက်သေးဘူးနော်။ ဘာလို့ဆို ခါနေ သမီးလေးကို သွားပို့ သွားကြိုနေတဲ့အခါမှာလေ မိုးမိရလဲ ခဏခဏပဲပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီမိုးရွာထဲမှာ ဆိုင်ကယ်မောင်းရတာလေ တမန်တတိနဲ့ပေါ့နော်။ ဖယားရပ်ကွက်ကကြည့်တော့ ဟိုတရက်ဆို ဆိုင်ကယ်မောင်းနဲ့ ထက်ကနေဆို တစ်ချက် အိပ်ပျော်သွားသေးတယ်။ သမီးလေးနဲ့ အပြန်မှာနော် သတိထားနဲ့ အိပ်ပျော်သွားသေးတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ဆိုင်ကယ်မောင်းလည်း သတိထားပါ ညီကိုမကြီးကို။ ကျွန်မလည်း အရမ်းသတိထားပါတယ်။ ကားမောင်းတာပဲဖြစ်ဖြစ် ဆိုင်ကယ်မောင်းတာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်။ ကျွန်မ အရင်တော့ နားမလည်ဘူး။ ဆိုင်ကယ်မောင်းတယ် အိပ်ပျော်သွားပြီးတော့မှ accident တွေ ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ ဟို ဘာလဲ ကျွန်မလေ ဘယ်လို အိပ်ပျော်သွားလဲ မသိဘူး။ ဆိုင်ကယ်မောင်းနေ သမီးလေးနဲ့ အတူတူ အိပ်ငိုက်လာတယ်ဆိုတော့ ကိုယ်တော် မဆပါ ကိုယ်တော် သမီး အိပ်မငိုက် ကူညီပါဆိုတော့ ဖြတ်ကနေဆို တစ်ချက် အိပ်ပျော်သွားတာမလေး ကိုယ်တော် ဘယ်လို အိပ်ပျော်သွားလဲ မသိဘူး။ ခဏလေးပဲနော်။ အဲ့လိုမျိုးလေ။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဆိုင်ကယ်မောင်းလည်း သတိထားပါ။ ကျွန်မလည်း သတိထားပါတယ်။ ကိုယ်တော် သမီးကို ကွယ်ကာပါ မဆပါ သမီးတို့ သားမီးကိုပေါ့နော်။ ဆိုင်ကယ်မောင်းတာပဲဖြစ်ဖြစ် ဘယ်နေရာကို သွားသွား ကိုယ်တော် ကွယ်ကာပါလို့ အမြဲတမ်း တမန်တတိနဲ့ ဆုတောင်းခြင်းနဲ့ သန့်ရှင်းညွှန်ပြ မဆဝိညာဉ်တော်ရဲ့ ကွယ်ကာခြင်းနဲ့ သွားရမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ကျွန်မလည်း အများကြီး သင်ယူပါတယ်ပေါ့နော်။ ဆိုင်ကယ်မောင်းတဲ့အခါမှာ အိပ်မငိုက်ဖို့ အိပ်ငိုက်ရင်လည်း ခဏနားပေါ့နော်။ အရမ်းအိပ်ငိုက်လာရင်လည်း ခဏနားပြီးမှ လမ်းဘေးခဏနားပြီးတော့မှ ဒီပေါ့နော် ကျွန်မတို့ အိပ်မငိုက်အောင် လုပ်ပါလို့ အကြံပေးချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီည ဒီ live အစီအစဉ်မှာ ကျွန်မနဲ့အတူရှိတဲ့ ညီကိုမမ ရရှိတာကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ အမြဲတမ်း ဆုတောင်းကူပေးတဲ့ ညီကိုမမ ရရှိတာကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ ပြီးတော့ ကျွန်မတို့ပေါ့နော် ဒီပတ်မှာပေါ့ ဒီပတ်မှာပြီးသွားပေါ့ ကျွန်မတို့ monthly training လို့ပြောမလား လတိုင်းလုပ်တဲ့ training လေး ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ကောင်းစွာပြီးမြောက်တဲ့ခွင့် ဘုရားရှင်ပေးပါတယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ ဒီကျွန်မတို့ ဒီလုပ်တဲ့ ဒီ training ပေါ့နော် ဆုတောင်းခြင်းအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း အလှူငွေအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း ပါဝင်ကူညီပေးတဲ့ ညီကိုမမ ရရှိတာကို ကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီညတော့ ကျွန်မတို့ ဒီသီချင်းတစ်ပုဒ် နားထောင်ပြီးတော့မှ ဒီ UK အိမ်ဆိုတာ UK နဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့မှ ကျွန်မတို့ နားထောင်တော့မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒါပြီးလို့ရှိရင်တော့ သူတို့က ခွန်အားယူဖို့ ကျွန်မတို့ သွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်နော်။ Aqyuif nyir deuq arlawq, nymrcif nar dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae, video tiq haw lar ma arlawq. Khoer haw nar beu khoer haw nar ghaq yurgeuf gar lef-anr ma arlawq. Teumirnae gar dawqcar tiqbymr narhaq lar ma de arlawq. Hawsher ngar nawq nae zawluf, aqjeq-or aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf, aqjeq-or aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf, aqjeq-or aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. Oh, little bird, can you see me fly? Oh, Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, flying with you now. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq-nae dzaeqluf. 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 Yawzeu baw lafkhoer saqlaq saqlaq ma aqyuif aqtsu yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Nganyaf nyiq-aq, Irsaqleqlav dovdar nae bisiq bigaq lar-eu deuq pyeuf ma. Aqjeq nga laer aernar, 14-eu bala, วันที่ 14 nae 16 tiv tiqnui khof lafkhoer, yaerdawq khawf nyir manr bae, Irsaqleqlav-euq yawbui yaqguq naeq-aer tafler-eu janrma laer cagaq lar-eu jeq pyeuf ma arlawq. Irsaqleqlav-euq uqdzan tiqnui khof nar, Kali-euq lafkhoer yawfduq baw laer taqdov taq-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae aqyuif aqtsu saqlaq saqlaq ma deuq-anr tanqsar mawf-eu jeq nar arlawq laq, tiqnui khof uqshawq yawnaf-aer 7 mawr nae 9 mawr keuvni zaqguq deuq sheuq-awr nae tsawrmyanr bidawv lar mawf mir-a arlawq. Aqjeq mirnae aernar, tiqnui khof-aq yawqkhof yawqnav maqtser danqbae-eu kawrjeq le. Tiqnui khof-aq 10 mawr bi lar nar, danqbae-eu mrjeq sarkawv danqbae davlef laer gawqdzaq taq-euq arlawq laq. Teumirnae saqlaq saqlaq ma deuq-anr bae jirni cafgaq-eu jeq jir pyeuf ma. Yawqha Kalizaq armur lafkhoer zaqguq 14 khof laftav paw-anr jawr ngeur nar, ghaq bif-awr nae Irsaqleqlav bawq-iq janr gar bi oe mawf mir-a arlawq. Irsaqleqlav bawq-aer bae oe nar, yalaeq hmq lef-eu jeq tiq, ค่าลงทะเบียน tiq ghaq 300 baf, nyiq, ircuf irpuq yawqha dawr-eu, smr, arbui uqghmq, oe, sanrbyaq, yasaq paw-anr saeqjov dar dur, yasiq fav teu maqmaer ni yurlef de. Ngaq, miqcoeq tiq kanr yalaeq hmq lef mae, lavgyawf nya-awr nae ircuf lavaq nya gharduq, aqyuif huiqdzaeq dzaeq-eu maqngaer nya-eu jeq nar, yaghaq arlawq. Yawqha nargawr nar nmr mae, jav dzaq nmr nar, mawq-awr nae bifnaeq-eu jav dzaq nmr nar, teu maqngaer ni yurlef de. Tiqnui khof Irsaqleqlav-euq arpyar nar arlawq, zaqguq deuq 14 khof laftav paw-anr nae taef-aer geuf-eu laer bawqdzaq taq-euq arlawq laq. Aqjeq mirnae aernar, mrjeq sarkawv hawr nae ghawqmya jeq 14 khof laftav paw-anr nae taef-aer gharduq laer laeqhmq taq te. Teunav maqtser nyir-eu ngeur nar, aqyawfmaf laftanq lavnar gar khanqmir nya arlawq. Teumirnae arkhof teugar baenae arcuiv aryaer bi taqkhof mir-a. Yaqguq yaq yawqghaq navluf kurcawq ma. Nawq-eu 14 khof-anr nae laftav jawrluf nar, Irsaqleqlav bawq-aer bae oe-awq laer, tiqkawv lof-aer Miqyaer dawq narhaq le-awr nae, tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq guiqlanq yurgeuf laqkhar beu. Miqyaer bosav. Awqtsuif dawqcar heu bymr nar, aqda lor hawr-eu yawqli ardov ghaq arlawq. Ngaq dawqcar heu bir yawqjawr navluf yaler mir-a arlawq. Hawrjeq, aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae yawluf. Heu, dawqcar heu bymr nar, aqda lor yawf ardanq baebae bo America mirkhanq ir nae hawbir jeq danq baebae bo, aqyawf-anr Miqyaer nae panmaeq noeqdov nae bof-eu dawqcar pyeuf mae arlawq. Teumirnae dawqcar heu bymr nar arlawq, yawduima-aer ngaq-anr gharduq nar yawduima-aer yale nya. Teumirnae aqyuif nyir deuq khawfni yaler taef nae noeqtmq ma arlawq. Nyiq jeq tiqjeq nar Irsaqleqlav yaqguq bawq arlawq, awqsoer narhaq dzeur mae arlawq. Awqsoer video ya hawdzeur-eu lof-aer, heu siq lafkhoer arlawq, 17 nan nae danqbae nga, 17, 18, 19 arlawq, yaerdawq khawqnymr janr mae arlawq. Teumirnae yaqguq yaq deuq arlawq, 14 khof nae laftav paw deuq laer aer nga arlawq. Yawqha 14 khof nae laftav paw deuq nar, Irsaqleqlav yaqguq yawbui heugar oe nya mae laer paqkur cawq ma arlawq. Ghawqmya pov nymr nar beu, zaqguq aryamq 11, 12, 13 laf, 14 laftav paw nar beu, yawqha yaqguq guq lar-eu mirnae lawr. Ghawqmya pov aqda ma aerdawq khawf maqnarhaq laer lawr, uqduq tanqnymr khawf maqir laer nymr sarkar aryamq deuq yaqguq teu, ghawqmya jeq maerjuir juir-eu jeq lawr, murjur jur-eu jeq ghawqmya jeq nya lar ngae tiqjawr, garma teu Miqyaer paw can maqngeur, maqngeur dzerdzaq ir-eu ghawqmyani yagaq yamawr-euq mirnae arlawq. Teumirnae haeq gar aqda ma deuq khawf ghaq bimawf mya hawr nae, Kalizaq armur sheuqghae nmr saqlaq saqlaq ma deuq khawfni yawqha Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu zaqguq deuq-anr ghaq bif-awr nae, haegar Iqsiqwaq yaqguq beuq-aer gar bif-awr laer, heulof-aer par kur cawq ma arlawq. Ghawqmya pov nawr ngar maqmaeq nya-eu arlawq. Tsawrhaqzaq daefzir nawr-aq nawr ngar maq lavpar nya arlawq. Aerkhawfni nawr ngar aqjeq janrnya nga laer aernar, Miqyaer yaerbof yaerdawq aqgar jav nga, aqgar maeq jav nga laer aqyawfmaf maqir mawf lawr khawfni ghawqmya pov ghaq bif bif-aer irkeuv ngae tiqjawr Miqyaer-eu dawq aqyawfmaf nuima gaq-anr ngae khawf tiqjawr lawq. Nawr ngar teunav nav-aer maeq par tsov par jir maqloq ni arlawq. Aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer, nuima lafkhoer Miqyaer yaerbof yaerdawq gaq-anr ir-awr nae, Yeqsur Kali-anr tanqpuq-awr Yeqsur Kali hageuf-eu zaqguq daefzir arlawq, zanqler paq-aer parlar nya nga. Miqyaer dawq aqbaq jav-awr, Miqyaer dawq-aq yawqjeq navluf lafkhoer huiqdzaeq-awr, Miqyaer dawq-aq yawdaef mirnae arlawq, tsawrhaqzaq-eu daefzir lavpar nya ha Miqyaer-eu dawq jav taef mae arlawq, Miqyaer jawr taef mae. Teumirnae aqgar Iqsiqwaq yaqguq bawq-aer gar arlawq, oe hawr of ir-eu maqdurni zaqguq yawqha nav daefzir khawfni Miqyaer tiqjeq dzaq nae gar mr taef laer jan ma arlawq, noeqtmq ma. Hawr nae Miqyaer yaerbof yaerdawq heu gar anr ir nar siqyoeq saeq ghae lof dur mae arlawq. Aqyuif aqnyir deuq, nawr ngar ghawqmya pawf deuq-aq laer sar nae, or, kalo tanqbya tiq ghaq smq yar baf yawpoeq nya. Teu navmaqtser Miqyaer dawq taq teu smq yar baf navmaqtser poeqdzaeq mae arlawq. Nawr ngar ghaq bif-awr nae, bif-awr nae, smq yar baf jir-awr nae bi oe-euq teu navmaqtser arlawq, nawr saflar tiq hmq-anr of khof larni gharduq nawr khawf tiqjeq dzaq-anr nae ghaq bif-awr nae bi oe ngae tiqjawr lawq, Miqyaer guiqlanq khawfni nawq khoertav khawfni keuvle mae jav mae laer heulof-aer ghaq bimawf mya arlawq. Ghawqmya pov zaqguq deuq tiqdawq nar arlawq, yaqguq bawq-aer gar oe mawf lawr khawfni kalo tanqbya maqanr mirnae, ngeur baf smq yar baf bif maqanr mirnae laer khawfni jav nya mae arlawq. Ngeur baf teu shaqlar nya mya laf laer nar, tiqpov nav smq yar baf taq aer lawq, tiq yar baf teu khawfni 50 baf 20 baf teugar nae yawtuir ma loflar jir jav mya lawq, 10 baf 5 baf 1 baf nae lawq. Teumirnae ngeur baf teu shaq ngae bawr shaq mae shaq mya arlawq. Aerkhawfni Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq nar arlawq, Miqyaer yawjeq navluf lawr, nawr ngaq-anr jeqnan maqgani laeqhmq naeqlaf-euq Miqyaer pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae haeq gar Iqsiqwaq yawbui gar oe zaqguq deuq arlawq, tiqdawq nar zaqguq deuq oe mawf khawfni, aqda aqma deuq ghaq maqbi deuq khawfni jawrdur arlawq, zaqguq deuq oe mawf gar ni maq lavcoeq ni bi oe-awq laer ghaq bimawf mya. Ghawqmya pov yaqguq yaqdeuq maqir mawf gar aqda aqma deuq bi ir mawf khawf jawr taef arlawq. Teumirnae aqda aqma deuq yawkhav khar guiqlanq shar ngae tiqjawr, dawqpae pae lar ngaq yawmaf noeqcaev-awr nae yawbui hmq-anr oe nya taef-a laer, oe taef-a laer, nawr ngar tiqkawv lof-aer jan kar-eu lawq. Teumirnae yaqguq deuq Miqyaer jawrpaw of lar nae nawr ngar cawba nya tiv guiqlanq shar caw-awr nyiq ghaq bif-awr nae Miqyaer yaerbof yaerdawq aqgar jav nga laer bi ir uqtav smr, aqyawfmaf daefzir lawq, Miqyaer yaerbof yaerdawq nae parlar mae laer noeqtmq lafkhoer arlawq, aqduimaf aqgar yawbui hmq gharduq ni guiqlanq shar caw-awr, bi daq-eu deuq khawfni arlawq loq mae arlawq, bifnaeq daq naeq laf khawfni, aermawf jeq-aq bifnaeq daq naeq laer ngae tawq ghawqmya pov dzerlaf ngae khawf aer ma arlawq. Bif daq laer nar pyurshuir taef-aer taf laer noeqkeuv mya lawq lawq, pyurshuir taef-aer maqngeur khawf, dzaqdzaq dawrdawr yawjeq majeq, saqpir laf nawr saqpir ka saqpir, saerpur nar saerpur, saerbawq nar saerbawq laer, dzaqdzaq dawrdawr ghawqmya jeq hawpaf laf laer lawr. Aermawf jeq-aq, yaqguq yabur oe nga laer-aq, tiqnan smq byawr yadzaq bof lawr lawr, uqsanq navghanr uqcif laer nar teumirnae dzaqdzaq dawrdawr gharduq ni, bi daq-eu deuq khawfni loq mae arlawq, ircuf nae maqaer lawq, ircuf nae maqaer-awr jeq loq mae lawq. Haeq gar heu nar beu, heu nar Love Children ircuf irpuq-a lawq. Ircuf heu Iqsiqwaq yaqguq yawbui-anr daqnaeq mawf mya laer nar khawfni yaerdawq khawqnymr jav mae arlawq. Heu ircuf heu Love Children tiqpae-eu 45 bav arlawq. Tiqdawq nar aer Love Children ircuf arnav poeq maqsiq nya laer khawf ni aer-eu deuq khawf jawrdur arlawq. Aerkhawfni ghawqmya pov arlawq, nawq ngaq heugar heu nar beu, aqdui ha yawqgar yawq laer anq nmr maqngeur nga lawq lawq. Aermawf jeq-aq, Seven teu ma, Lotus teu ma, Makro teu ma anq nmr maqngeur nga lawq. Aermawf geufle-aer lawq, yir nyir deuq. Aerkhawfni nawr nuima keuv-awr nae bifmawf daqmawf nar khawfni, aqgar ircuf khawfni, Love Children ircuf heu yaerdawq khawqnymr jav mae arlawq. Tiqpae-eu 45 bav. Aerkhawfni aryar pae nae yur nar khawfni teq mae arlawq. Teumirnae aqgar yaqguq yawbui-anr ircuf khawf daqnaeq mawf mya laer nar khawfni, hageuf ma arlawq. Nar, haeq laer aryir huiqdzaeq dzaeq dzaeq uqshoe khawf aer mya lawq arlawq. jaghaq dawr-eu zaqguq tiqdeuq lawr nar arlawq, mawq-awr nae bifnaeq laf-eu jaghaq dawr-eu deuq khawfni jawr nga. Teumirnae yawbui hmq-anr oe-eu ardzaer oe mawf-eu mirnae arlawq, jaghaq dawr-eu nar khawfni jaghaq yur nae oe-awq arlawq. Nar yawqha yuiqduq yar, awqjeq yuiqduq yar nmr ngaq ha yaerdawq khawf yur lef hmq naeq ma arlawq. Aerkhawfni nawr ya yur lef aqjeq nga nar, arbui laer nga lawq. Nar, uqshoe aer mya lawr lawq, paerkhanq lavjawf nya-eu laer paerkhanq tiqkanr ardzaeq yur nae aermawf jeq aqmuiq muiq gar nae tafler jeq nya arlawq laer paerkhanq lavjawf nya nawr ngar, paerkhanq arcuiv teunav nar maqmuiq aqmuiq muiq gar dov heujeq aer heujeq jaq aermawf-eu jeq mya arlawq paerkhanq ardzaeq yur lef laer aer mya lawr lawq. Teumirnae noeqtmq ma arlawq, ACY yaguq yawbui heu khawfni aqsur nae taf nga nar, aqkaqzaq yawqghaq navluf naeq-aer taf mae arlawq. Aqkaqzaq zaqguq deuq arlawq, Miqyaer jawr paw uvlanr ni nawr ngar khawfni tiqjeq dzaq-awr nae guiqlanq shar caw mae-aer, bidaq jeq dzaq mae-aer arlawq. Awqjeq ghaq bif-awr nae haeqgar yawbui hmq-anr tiqkawv lof-aer nuima gu-anr nae mrkar-eu laer heulof-aer kurcawq jeq khawf ngeur ma arlawq. Teumirnae zaqguq yawqghaq navluf khawfni kurcawq ma arlawq. ACY yawbui-anr oe-awq de laer yaerdawq khawf nymr janr mae laer, yaerdawq khawf nymr janr ma laer kurcawq ma de. Aqli bor yawqghaq navluf khawfni arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq nymrcif nar ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Nymrcif nar uqshoe hawqkawr aer ghae lof-aer lawq. Aqjeq nga laer nar, Irjirtuv-anr arlawq, Irjirtuv-anr, Irjirtuv mirkhanq-anr caevjawr ir-eu garkawv nae tafler-awr nae arlawq, heujeq ma. Ghaq yurgeuf ir ma. Heu nar garkawv hmq nar lawq, Yeqsur Kali heujeq daefle-awr nae pyeuflar-euq garkawv-a arlawq. Aqjeq nga laer nar, dzeurlaf jawr-eu Yeqsur daefle-awr nae, Yeqsur-anr aqgar ir nga nar, heujeq lawq, uqduq tanqnymr euq nae le-eu, heujeq smrmawf hawr-eu aqpiq aqna arlawq. Yeqsur-anr yamawr mae. Nar smrmawf nar, nawq-eu daefzir Yeqsur Kali-anr daefkar ghaq, nawr maqya mawr her maqya shir-a laer Miqyaer dawq aqyawf jav dzeur-eu nga. Aerlof-aer Miqyaer dawq byanlar mae lawq. Aqyawf Yeqsur Kali-anr uqduq tanqnymr Yeqsur euq-eu nae oe ngae, khoerngae nan aqyawf loflar nuima lafkhoer uqduq tanqnymr le mawf-eu lawr. Narle ngae tiqjawr lawq, zaqnanq Yeqsur aqyawf ya ciq-awr nae Miqyaer guiqlanq jaceuq mae. Aqyawf myavnae bimawr naeqlaf Miqyaer, Miqyaer-eu guiqlanq huiqma laer arlawq, aqyawf Miqyaer guiqlanq jaceuq mae. Teumirnae aqyuif nyir deuq khawfni arlawq, Yeqsur Kali-anr yataq puq-eu taq arlawq, arkhof yawhuiq yawnyir nae khawf maqtaf ba. Tiqdeuq lawr nar, laer jirjawr arkhof 70 jeq nae hawr Yeqsur nae tanqpuq-eu. Tiqdeuq lawr nar arkhof 80 byan-anr ngae hawr Yeqsur tanqpuq-eu. Tiqdeuq lawr nar arkhof yawnyir ngae nae 10 khof tser tanqpuq deuq-awr jawr 5 khof 6 khof nae-awq Yeqsur aqgeu khawf jawr laer lawq. Nar tiqdeuq nar yaqguq pyawr nae-awq kakhof jawr nae ghawqmya jeq jawr nga arlawq. Arkhof maqdur nga tiq ghaq tir ghaq tanqpuq. Aerkhawfni, nawr ngar Yeqsur Kali tanqpuq deuq aryir huiq nga. Tanqpuq-awr nae hageuf ngae tiqjawr, nawr ngar daefzir lawq, parlar-awr nae Miqyaer lawq zanqler paq-aer gar mr nae gar yamawr-eu mae arlawq. Teumirnae nymrcif nar, Irjirtuv mirkhanq-anr caevjawr ir-euq Yeqsur daefle ngae nae arlawq, yawmuiq yawsar sar-aer khawf maqya daefle uqtaf nae daefle naeq-aer gardzaq garkawv jav ler mae arlawq. Diqsaef mawf-eu tsawrhaq laer khawf tsawrhaq jirjawr laer mae. Nar nymrcif nar lawq, Irjirtuv mirkhanq-anr caevjawr ir-eu heu Maqtaeq deuvma 2 deuv-aq 12 nae 18 lafkhoer mawrlar-eu garkawv pyeuf mae lawq. Teumirnae aqgar deuq-aq tiqkawv lof geu-awr nae ghaq yurgeuf ma arlawq. Irjirtuv mirkhanq-anr caevjawr ir-eu gar nae tiqkawv lof gui ma arlawq. Nanrma dovkhaeq pawnae lar-euq yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq khoerdeuq, Baeqlaeqhaeq meuq-anr sanqpaq yawshuif daefle-euq gar hawmawr ghaq-euq nar, aqyawf jawrgar ghoflar-awr, jawrgaq lar taef-a laer sanqpaq Heqlor arlawq, sanqpaq Heqlor lofluf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer garma yawqkanr yawq nae ghof-ir-awq. Sanqpaq Heqlor jawrgar taq ghofler laer aer-euq mirnae, aqyawfmaf yawqkanr yawq-anr nae ghof-ir dzeur-euq mae. Heu ngae nar, sanqpaq Heqlor juqjaq mr-eu jeqluf aryamq pyeuf nga lawq. Nar sanqpaq Heqlor aqyawf yagaq nga. Sanqpaq daefle maeq laer lawq, nanrma dovkhaeq paw lawq, daefle maeq laer aqyawf yagaq ngae tiqjawr, aqyawf sanqpaq pyeufluf gar nae sanqpaq tiq ghaq daefle-euq laer yagaq ngae aqyawf lawq, yawduima cawqguv ir paq. Cawqguv ir taef maqngeur khanq khawf khanqlanr lawq. Nar, aqjox janrpaq nga laer khawfni aqyawf noeqshaq duidui-eu lafkhoer bawrtov tov nga. Nar, aqgeu gar daefle aqjox daefle-eu laer aqyawf khawf maqsiq duq nya mirnae lawq. Nar, sanqpaq Heqlor aqjeq janr nga laer aernar lawq, nanrma dovkhaeq paw nae lar-euq yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq khoerdeuq arlawq, Baeqlaeqhaeq meuq-anr sanqpaq yawshuif daefle gar hawmawr ir-eu laer aqyawf yagaq ngae tiqjawr aqyawf jawrgar bilar nga. Aqyawf jawrgar bilar nar aqyawf jeq-aer daef nga nae nar, OK, nawmaf Baeqlaeqhaeq meuq ir-awr nae sanqpaq yawshuif daefle-euq ghaq-anr hawmawr ghaq nar, ngar jawrgar of khof lar nae aernaeq laf de. Aermawf-eu jeq-aq, aqgar daefle-awr aqjox ghae nga laer lawr, aqyawf-anr tsafgaq jawrgaq lar laer aernaeq nga. Aqyawf khawfni uqduq tanq-ir mawf nya laer nga lawr. Sanqpaq geuf nmr-aq, sanqpaq daefle maeq laer aer gar uqduq tanq-ir nmr-aq, yawkhav maqjav paq lawr. Nar aqyawf nuima lafkhoer nmr noeq nga. Aqyawf-anr daefle, sanqpaq daefle heughaq aqyawf jawrgar jawrgaq nar aqyawf yawbae nae arpyar jav baq diqsaef-eu laer lawr. Yaq yawnyir ngae diqsaef nar-awq ni tiqjeq aqyawf-anr maqdiq khof nya beu lawr, aqyawf-anr maqjanr khof nya beu. Nar yawnyir ngae nae lavsaef byov-a nar-awq ni, sanqpaq aqyawf taef mirnae lawr lavsaef byov nar kawr OK nga nawr, garkawv maqnya laer noeq nga yawf. Nar aerkhawf ni, aqyawf navmaqtser sanqpaq khoertav sanqpaq Miqyaer jawr mae laer sanqpaq Heqlor aqyawf arlawq maqsiq nya-eu mirnae. Nar, Sanqpaq Yeqsur heughaq sanqpaq ghaq daefle maeq laer-a, aqsurghaq nae laeqhmq naeq nga nar, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq pyeuf nga. Nar haeqgar aqjeq mawrlar nga nar, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq ngeur nar, tsawrhaqzaq nae tiqjeq nae maqlavpyav nya nga laer byacaevni mawrlar-eu mae lawr. Miqyaer nae laeqhmq taq garma, Miqyaer nae tsaqtsov taq tsawrhaq pyeuf lawr nar, aqjox-aer lawr coeqtanq coeqtuv nar aqjeq jav lof khawfni arlawq, tiqjeq ghae nae maqlavcawv nya nga. Aqjeq mirnae nar, aqyawf-anr Miqyaer nae laeqhmq taq-awr nae, Miqyaer nae uvkaq uvlanr taq mirnae lawr arlawq. Nar teumirnae, aqyuif nyir deuq iqnan nawq ngaq daefzir khawf tov lof mae. Nawq ngaq daefzir Miqyaer nae caer-awr, Miqyaer-euq mirkhanq gharduq nawr mrluf ngae tiqjawr arlawq, Miqyaer nae cirtsaq tsov-awr nae, Miqyaer nae tsaqtsov taq tsawrhaq nawr duq-awr nae, nawr mrluf sharluf gar lawr, Miqyaer nae laeqhmq taq garma nawr can-anr, Miqyaer nae laeqhmq taq jeq ngeur nar-awq ni lawr, tsawrhaqzaq nae maqlavpyav lar nya nga. Tsawrhaqzaq diqsaef laer arpyar bawqtov tov-awq ni nawr jawrgar maqlar keuvni Miqyaer bibuq ir nya nga. Aqjeq mirnae nga nar, Yeqsur Kali daefle-euq Baeqlaeqhaeq meuq-eu Yeqsur ir nae hawmawr maeq-aer lawq. Hawmawr ghaq ngae tiqjawr aqyawfmaf ghofler laer ngae, Miqyaer mqtav khaer lawq aqyawfmaf jawrgar oe nga. Miqyaer mqtav khaer aqyawfmaf jawrgar oe-aer jeq-aer nae nar, garma yawqkanr yawq-anr nae of ir-awq. Sanqpaq Heqlor jawrgar taq ghofler laer naeq nga. Nar teumirnae aqyawfmaf yawqkanr yawq nae of ir-euq nga. Nar, nawq-eu ngaq-eu daefzir lawq, Miqyaer nae tserdov-awr tsaqtsov-awr, nawr sarjax zif lafkhoer mrnmq sharnmq nar arlawq, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq guiqlanq yawdzanr, Miqyaer nae laeqhmq taq garma teu-aq arlawq, Miqyaer aqyawf pandanr naeq nae aqyawf janr cawba naeqlaf mae lawq. Heu, Miqyaer mqtav khaer teu arlawq nawq ngaq nae aqmyanluf jawr mae laer maqbi ngaer mawf nya aqyuif nyir deuq lawq. Ghawqmya pov nawr ngar ngaer lar khawf bawq mya lawq, ngaq-anr khawf ngaer lar nae tiqpov nav yawqha nuikhanr yawqha nuima yawqha janrmawf jeq janr khawf jav mya arlawq. Tiqpov yar nyanr saflar tafler nae mya arlawq, yawqshawr saflar-or, aqbur nuima taqpaer naeqlaf de laer lawq. Nawr maqya ler jeq, nawr nuima maqtsaq jeq janr-eu mya laer iqbax sharpyaeq ma laer lawq. Kawrma iqbax ya sharpyaeq nga. Nar teumirnae arlawq, janr ma laer noeq ngae arlawq, Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq nawr janr ma noeq nar lawq, yawkhav khav saeqtiq yaftaq nga. Maqjanr ni arlawq, ghawqmya pov janr janr nae hawkhawf noeq lar mya arlawq, nawr ngar tsawrhaq yaf pyeuf mirnae. Teumirnae, nawr ngar tiqkawv lof-aer ya laejae nga arlawq, aqyuif nyir deuq, guiqdawq-aer ma arlawq. Tiqmir Yorsaev jawrgar Miqyaer mqtav khaer oe-awr aer-eu, Tur-awq, aqnyaf maqyaf sheuq-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr caevjawr ir-awq. Sanqpaq Heqlor zaqnanq teughaq-anr saef-eu laer pov taef-a. Khoerngae, Yorsaev yawkawr-aer tur-awr, uqcif saerghanr-anr aqnyaf mazaq sheuq-awr, Baeqlaeqhaeq meuq-anr nae dov ir-eu mae. Ghawqmya nan shaqshaq-aer can-anr nae hawr-eu Irjirtuv mirkhanq-anr irkeuv-awr khoergar jawr-euq mae. Miqyaer-euq dawq lawq. Tiqmir Yorsaev jawrgar Miqyaer-euq mqtav khaer oe-awr nae aernaeq-euq aqjeq nga nar, Tur-awq, aqnyaf maqyaf sheuq-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr ir-awq. Aqjeq mirnae nar, sanqpaq Heqlor lawq, zaqnanq teughaq-anr saef-eu laer pov taef-a. pov taef-a laer aer lawq. Teumirnae Yorsaev aqkawrmaf cawq uqcif sar-anr cawq tur-awr, aqnyaf maqyaf sheuq-awr nae aer lawq. Ghawqmya nan shaq shaqyanq zanq-aer ir-awr nae, Irjirtuv mirkhanq irkeuv. Haegar awq ni dzawgeuf nyiq jav mae, aqjeq dzawgeuf nyiq jav nga laer aernar arlawq. Yorsaev jawrgar Miqyaer mqtav khaer oe-awr nae aernaeq arlawq. Heu ngae nar arlawq, Yorsaev jawrgar Miqyaer mqtav khaer oe ngae, sanqpaq Heqlor zaqnanq Yeqsur-anr arlawq bisaef-eu laer maqpaf kaf siq arlawq. Aerkhawf ni Miqyaer arlawq, maqkeuv lar minav aernaeq laf-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Haeq laer lawr tsawrhaqzaq laer pafkaf jawr nae aer jawr nae haw aernaeq laf-euq Miqyaer, khoer maeqhu Miqyaer dawq jeq tser jav mae arlawq, nawq ngaq daefzir lafkhoer. Haeq gar bi dzawgeuf mawfnya lawq. Nawq ngaq daefzir lafkhoer nawr Miqyaer nae, nawr ngar Miqyaer nae cawqcawq taf jeq jav, Miqyaer nae dawqpae taeq ni jawr nar lawq. Maeqhu paw aqjeq pyeuflar-eu laer lawq, Miqyaer nawq ngaq daefzir bi laeqhmq aryamq jav nga. Nar, Yorsaev aernaeq-euq, tur-awr nae aqnyaf maqyaf sheuq-awr Irjirtuv mirkhanq ir-awq laer naeq nga. Nar Miqyaer arlawq, nawq-anr ngaq-anr daefzir-anr Miqyaer ir-awq laer tiqgar paw ir-awq laer khaer ngae, Miqyaer arlawq, yaeqbawq saerlu-aer bi ir-eu Miqyaer maqngeur arlawq. Aqjeq mirnae nar, jawrduq jawryar khawf laeqhmq taq-awr, nawr aqgar ya ir-eu laer khawf ni Miqyaer duq yawr ni aernaeq laf-euq mae arlawq. Teumirnae Yorsaev aernaeq, Irjirtuv mirkhanq ir-awq. Aqnyaf maqyaf sheuq Irjirtuv mirkhanq ir-awq. Sanqpaq Heqlor zaqnanq Yeqsur diqsaef laer ghae-eu arpyar jav-eu lawq. Nar, hawsher, Miqyaer arnavni lawq, arnavni muiq-eu Miqyaer pyeuf nga. Iqnan nawq ngaq daefzir khawf tov lof mae, aqyuif nyir deuq. Nawq ngaq daefzir ni Miqyaer nae caer-awr, nawr ngar Miqyaer-euq lafkhoer zif nar arlawq, maeqhu paw aqjeq pyeuflar mawf taeq taeq Miqyaer-euq dawq nawq ngaq daefzir jeq ter oekeuv-awr nae, Miqyaer dawq jav dzeur-eu tsawrhaq arlawq. Miqyaer maeqnan sarjax zif lafkhoer can taeq nar, Miqyaer dawq nawq ngaq daefzir-eu lawq, panmaeq naeqlaf-awr nae, garma sheuqmaeq naeqlaf mae arlawq. Teumirnae Yorsaev tur-awr nae Irjirtuv mirkhanq ir ngae tiqjawr arlawq, awqsar awqlar irkeuv nmr maqngeur-a arlawq. Khoerngae-aq zaqnanq Yeqsur khawf yawzaq nar arlawq, zaq khawf yawnan mirnae aqkawr mar khawf maqcan nya, noeq lor maqlar laer ghawqmya jeq khawf, ghawqmya nan shaq shaq-aer can-awr ir-awr nae arlawq, Irjirtuv mirkhanq irkeuv mae. Iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer Miqyaer-euq dawq jav dzeur nar everything is okay maqngeur ya arlawq. Yawjeq navluf saqbaq saqbaq sarlaev ni, Miqyaer aqyawf nae bi ir-eu jawrduq-anr sarlaev ni, yajanr mae yajanr mae laer heulof maqngeur ya arlawq, aqyuif nyir deuq. Ir-eu garma khawf shaqzanq maqjav laf jav mae. Aerkhawf ni, shaqzanq lafkhoer khoer lafkhoer aqjeq jav nga laer nar, nawq ngaq lafkhoer Miqyaer dawq jav-awr noeqtmq jeq jav-awr arlawq, Miqyaer nae aernaeq laf-eu dawq deuq marjawv ni shawrjaev ni jav mirnae haeq khoer-euq baqdanae arlawq, nawq ngaq daefzir maeqhu paw leganr nya taef mae. Teumirnae, nawr ngar maeqhu paw leganr nyani gharduq-aq aqjeq aryaer huiq nga laer nar, Miqyaer-euq dawq deuq aryaer huiq nga. Miqyaer nae panmaeq naeq, Miqyaer nae dawq ngaeq naeq teu jav ngae tiqjawr lawq, shaqzanq lafkhoer awqni nuisar of jeq noeqtmq jeq jav nga. Aqjeq mirnae nar Miqyaer dawq yawdaef mirnae arlawq. Guiqtawf ma nae arlawq, guiqtawf ma. Yasiq tsawrganr anr deuq tiqjawr-ir maqghofdov lar-eu mirnae, sanqpaq Heqlor yasiq tsawrganr anr deuq ngaq-anr jaqmyawf myawf nga laer yasiq-awr, nuima paer duidui lar-awr nae, aqyawf nae yasiq tsawrganr anr deuq-anr narhaq duq taq-euq aryaq-anr sharsawr haw-eu nae, Baeqlaeqhaeq meuq hawr-eu khoer-euq dawqpae kharjawr-eu nyiq khof-anr nae lafov paw-eu yaqyo aqli dawqtawvluf-anr bisaef dzae jir-euq mae. Aqpyar nya mawrlar lawq. Heqlor aqyawf yawbae aqyawf, sanqpaq daefle mae, sanqpaq daefle nar-awq ni sanqpaq teughaq-anr mawrnar ngaq-aer naeqlaf ngaq-anr khawfni aqyawf jawrgar ir-awr nae uqduq tanq mawr mya. Aermawf nar aqyawf mawrnar saef-eu laer lawq. Aqyawf arpyar sher Miqyaer siqnya-eu arlawq. Heqlor arlawq aqyawf dawrdawr jawr nga. Nar, yasiq tsawrganr anr deuq maqghof, aqyawf jawrgar maqghof larni jaqmyawf aqyawf-anr jaqmyawf myawf nga laer siqnya ngae tiqjawr arlawq. Aqyawf yasiq tsawrganr anr deuq naeq-aer bawqdzaq-eu khoer lawq. Bawqdzaq-eu khoer arnan khoergar nymrpar sharsawr khof-awr nae aqyawf sharnoeq nga. Heu ngae yaq-anr nae, heu ngae yaq-anr keuv nar nymr nar beu nyiq khof arlawq, tiq khof jeq nyiq khof teukaq jawr nga laer aqyawf heulof sawr dmq nga. Teumirnae Baeqlaeqhaeq meuq hawr-eu khoer-euq dawqpae kharjawr kharjav-eu lawq, khoer-euq dawqpae jawr-eu nyiq khof lafov paw aqli taef-aer saefdzae jir nga. Nar aqyuif nyir deuq arlawq, garkawv heugar sharnoeq ngae arlawq. Garkawv gar sharnoeq ngae, garkawv gar sharnoeq ngae laer sharnoeq ma. Nyiq khof-eu lafov paw laer aernar-aq, yasiq tsawrganr anr-eu deuq hawr-eu sanqpaq Heqlor aqyawfmaf jaqshawr ngae-aq, Yeqsur Baeqlaeqhaeq meuq-eu daefle mae laer sanqpaq tiq ghaq daef-aer aqyawf yagaq nae-aer, yasiq tsawrganr anr-eu deuq Heqlor aqyawf kur-awr nae jacawq ngae, khoer yawkaq arnavni ga ngaq la, tiq khof dzaeq nyiq khof aerghaq ka-euq ga-euq laer aer-awq arlawq. Aqjeq mirnae nar, yasiq tsawrganr anr-eu deuq sanqpaq Heqlor jawrgar maqof khof larni, aqyawf-anr jaqmyawf myawf nga laer siqnya tiqjawr aqyawf haeqgar yasiq tsawrganr anr-eu deuq nae-aer jashawr-eu khoerngae yaq-anr aqyawf of khof ir-awr nae sharnoeq haw nga tiqjawr tov nar, heumyanni kar ir-euq nar, zaqnanq heughaq nyiq khof teukaq-anr jav taef. Aermawf jav Yeqsur daefle-awr, yaefnan nar uqduq tanqnymr-eu le nga lawq. Khoergar nae nar, yasiq tsawrganr anr deuq nae Heqlor jashawr ngae, ghanrcae armyav khof ga ngaq nar, tiq khof dzaeq nyiq khof aerghaq ga ngaq. Nar-aq Heqlor sher, yasiq tsawrganr deuq aqyawf jawrgar of lar nae aerkhof lar mae laer aqyawf dawq nyiq khof aerghaq dawq ngaq lawq. Nar aqyawf jawrgar maqof khof lar nga laer aqyawf-anr jaqmyawf myawf nga laer siqnya lar ngae tiqjawr-aq, aqyawf nanpar par shawrshawr ngae, nyiq khof teukaq-anr Yeqsur byanlar ngaq laer lawq. Sanqpaq-eu ghaq daefle-eu yaq-eu ghaq byanlar ngaq laer heulof shawr nae aqyawf jeq janr ngaq nar, nyiq khof lafov paw zaq aqli deuq saevdzae jir ngaq. Nar, Irjirtuv, Baeqlaeqhaeq meuq-eu gar lawq, Irjirtuv maqnga lawq, Baeqlaeqhaeq meuq-eu gar zaq heu saef mae laer, Yeqsur-anr zaqnanq Yeqsur-anr saef-eu laer sanqpaq Heqlor pov taef-a laer, khoer maeqhu Miqyaer dawq Yorsaev daefzir jav lawq. Miqyaer haeqgar sanqpaq heughaq saef-eu laer maqaer minav-aer, Yorsaev-anr maeqhu aernaeq-awq tawr-awr aqnyaf maqyaq sheuq-awr Irjirtuv mirkhanq ir-awq. Aermawf-eu jeq-aq, Baeqlaeqhaeq meuq-anr khoer garjer gartaw jav-eu arlawq, meuq yawyaq-anr nyiq khof lafov aqli deuq saevdzae ngae, Irjirtuv mirkhanq maqanr nga. Aermawf jeq nar Irjirtuv mirkhanq khoer dawqpae maqjav. Nar teumirnae arlawq, Yorsaev Baeqlaeqhaeq-anr nae ya irdov ngae tiqjawr lawq, ghawqmya nan shaq shaq-aer hawr nae Irjirtuv mirkhanq irkeuv mae laer uqshoe deuq-aq geujanr maqlawq. Teumirnae Irjirtuv mirkhanq nar Baeqlaeqhaeq meuq nae dawqpae jav-eu meuq maqngeur nga. Armyan nan ya caw lawr nawr maqsiq arlawq, ngaq-aq maqsiq nya nya tov nga. Aerkhawf ni, ghawqmya nan ghae nae aernar beu tiqkhaeq aermawf-eu jeq-aq, dawqpae Baeqlaeqhaeq meuq dawqpae maqjav mirnae, sanqpaq Heqlor nae paqkaq ghae lawr, sanqpaq Heqlor ngae aer ghae-euq, Baeqlaeqhaeq meuq hawr-eu ghoer garjer gartaw jav-eu meuq yawtir deuq aer-awq. Khoer-euq lafov nyiq khof lafov zaqdeuq dawqtawv saevdzae jir laer ngae tiqjawr, zaq yawqghaq nav shirjir mae lawq. Aqli, nyiq khof lafov aqli. Nar mirkhanq khanqlan ni-eu ngoer tersar taef nmr jav-eu paq, ngoer tersar taef yagaq taef laer khawf aer mae lawq. Tiqjeq maqlaeq gar de. Aermawf jeq-aq, sanqpaq Heqlor sher arnavni aqyawf sanqpaq tiq ghaq daefle mae, arnavni guv-awr nae sanqpaq aqyawf jawrdur dav gar arnavni aqyawf khanqlanr ngaq nar, tafler saevdzae jir-euq. Tiqjeq maqtaf gar yaq, nyiq khof lafov paw yaq aqli deuq nar, maqtaf beu lawr lawq. Aerkhawf ni, Yeqsur daefle-euq naeq-aer haq lawr tafler, tsawrhaq diqsaef jeq khawf jav ghawqmya jeq. Aermawf jeq nar, Yeqsur diqsaef mawf-eu gar nae mae. Aerkhawf ni, Miqyaer-euq arpyar, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu gar lawr, tsawrhaq yaq tiqjeq nae maqlav coeq nya. Iqnan nawr ngaq daefzir-eu tiqkawv lof dur mae, aqyuif nyir deuq lawr. Ghawqmya pov nawr ngaq daefzir gardzaq-anr kawv javlar ngae, ghawqmya jeq coeqtanq coeqtuv lar ngae lawr, Miqyaer nae laeqhmq taq garma khoer maeqhu nae Miqyaer nawr ngaq daefzir aernaeq laf-eu, shaqzanq lafkhoer nawq ni Miqyaer garma pandanq, shaqshaq yanqzanq-aer Irjirtuv mirkhanq irkeuv mae laer Yorsaev, uqshoe deuq-aq Yorsaev hawr aqnyaf maqyaf lawr, Maqli hawr yaqnan Yeqsur-anr lawr, shaqshaq yanqzanq-aer Irjirtuv mirkhanq irkeuv mae. Ghawqmya jeq shaqzanq jeq ya tmq paw, aqdui-aq daefzir lafkhoer maqgeu paw le ganr ngae, or Miqyaer jawr mae, Miqyaer cawba naeqlaf mae nae, everything is okay ทุกอย่างนี่สบายใจ ไม่ใช่แบบนี้ค่ะ Shaqzanq jeq ya tanqpuq mae laf, ya tanqpuq mae aqyuif nyir deuq-anr lawr. Aerkhawf ni shaqzanq khoer lafkhoer nae nawr ngaq daefzir Miqyaer dawq jav-awr nae, Miqyaer nawq ngaq nae jawr nae sheuqghae naeqluf mae laer Miqyaer dawq khoer jav dzeur-anr nar lawr, zifdan ni gar nyiq cuf taq-anr nae cantae ghae-awq-a lawr. Miqyaer lawr zanqler ba ghae jeq nawq ngaq daefzir mrnaeq laf taef. Teumirnae saefdzae jir-awr nae lawr, Yeqsur nar yabuq ir-euq mae. Lawr, Yeqsur-aq yabuq ir-euq mae. Irjirtuv mirkhanq-anr irkeuv ngae tiqjawr lawq, buq-ir-euq mae. Teumirnae Irjirtuv mirkhanq sanqpaq heulof nae diqsaef gar maqanr nga laer byacaevni mawrlar-eu mae lawq. Guitawf ma daef lawq. Yorsaev Maqli hawr-eu, arlawq, Yorsaev Maqli hawr-eu Yeqsur Irjirtuv mirkhanq-anr jawrluf ngae sanqpaq Heqlov shir-euq mae. Tiqmir Yorsaev jawrgar Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer oe-awr nae aer-eu, Tur-awq, aqnyaf maqyaf sheuq-awr Irsaqleqlav mirkhanq-anr ghofler-awq. Khoermirnae Yorsaev Maqli hawr-eu Yeqsur sheuq-awr Irsaqleqlav mirkhanq-anr ghofler-euq mae. Aerkhawf, sanqpaq Aqgeqlar aqyawf-euq aqda sanqpaq Heqlov-euq dzoeqdzaq za-awr, Yurdav mirkhanq-anr uvlanr luf nga laer yasiq-awr, Gaqliqlaer mirkhanq-anr jav-eu Naqsaqlaer pu-anr ghofjawr ler-euq mae. Khoermirnae, Yeqsur Kali-anr Naqsaqlaer puzaq laer kur-euq mae. Aqmeq arlawq. Haegar, Yorsaev hawr-eu Maqli arlawq, zaqnanq Yeqsur, Yorsaev Maqli hawr Yeqsur arlawq, Irjirtuv mirkhanq-anr jawrluf ngae sanqpaq Heqlov shir-euq nar, sanqpaq Heqlov shir-euq nar, Miqyaer mqtav ghaqkhaer Yorsaev jawr mir oe nga. Yorsaev tur-awq, aqnyaf maqyaf sheuq-awr nae Irsaqleqlav mirkhanq-anr ghofler-awq laer tiqpov paer aernaeq-euq mae. Arlawq, Yorsaev hawr-eu Maqli-anr nar, Yorsaev aernaeq-euq nar, Yorsaev arlawq tiqpov ya tur-awr nae aqnyaf maqyaf sheuq-awr Irsaqleqlav mirkhanq-anr ghofler-euq mae. Aerkhawf ni, Irsaqleqlav mirkhanq-anr maqghof keuvler minav sanqpaq Aqgeqlar laer lawq. Aqgeqlar aqyawf aqda Heqlov jawrduq-anr dzoeqdzaq za-awr nae Yurdav mirkhanq-anr uvlanr luf-eu gar yagaq ngae tiqjawr lawq. Yorsaev aqyawf heugar maqpar ghof-ir ni arlawq, Gaqliqlaer mirkhanq-anr jav-eu Naqsaqlaer pu-anr ghofjawr ler-euq mae. Aermawf-eu jeq arlawq, Yeqsur Kali heugar huiqlar-awr Naqsaqlaer puzaq laer Yeqsur-anr kur-euq mae. Aqyuif nyir deuq arlawq, Miqyaer-euq, Miqyaer nae laeqhmq taq arpyar mawrlar maqsiq arlawq, tiqgar sar tiqgar ya ir ngae tiqjawr lawq, Miqyaer teu dawrcoeni byacaevni aqgar ya ir laer arlawq aernaeq laf-euq mae. Nar, Irsaqleqlav mirkhanq-anr of bi of khofler ngae-awq ni sanqpaq Aqgeqlar arlawq jawr mirnae maqghofler nya-aer, Gaqliqlaer mirkhanq-anr jav-eu Naqsaqlaer pu-anr ghofjawr ler ngae tiqjawr Yeqsur gar huiqlar-euq mae. Nar Yorsaev daefzir khawf ni arlawq, aqjeq nga nar, Yorsaev aqyawf daefzir arlawq, sanqpaq Heqlov aqyawfnyaf gar jawr ngae, sanqpaq Heqlov shir ngae Miqyaer mqtav khaer yawqjawr gar oe nae aer le ngae tiqjawr, Yorsaev-euq daefzir aqjeq mawrlar nga nar, yawqjawr navluf danlar taq-awr nae arlawq jawr-eu mawrlar mae. Aqyawf Miqyaer-euq dawq aqyawf jawrgar oe ngae, Miqyaer mqtav khaer yawqjawr gar oe nae aer le ngae tiqjawr, aqyawf tiqjeq dawq maqdawq ni arlawq, uqcif sarganr maqtser nae Miqyaer dawq khoer tafler yawkeuv sanq nar, aqyawf tafler cawqtur nae mrcaw-euq mae. Miqyaer dawq arlawq, aqyawf mrcaw ngae tiqjawr arlawq, guiqlanq keuv mae arlawq. Yorsaev hawr Maqli daefzir khawf ni, teumirnae iqnan nawq ngaq daefzir khawf Miqyaer dawq jav dzeur nar, Miqyaer dawq-anr sarjax zif-awr nae cantae-anr mrcaw nar, guiqlanq keuv mae arlawq. Guiqlanq za-euq daq aqcawq gharduq khawf guiqlanq pyeuf mae. Teumirnae arlawq, Miqyaer-euq dawq teu nawq ngaq daefzir yawduir ma aryaer huiq-eu mae laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Aqyuif nyir deuq, jawrgeuf-eu jeq arlawq, jawrgeuf-eu jeq, Yeqsur mirtsaq khoertav daefle nae-aer yawsar maqghaq ghawqmya jeq-anr yadaq-euq mae. Ngeur mae arlawq. Teumirnae Yeqsur Irjirtuv mirkhanq-anr caevjawr ir-eu gar nae, mirtsaq khoertav jawr ngae nawmaf shaq-anr zanq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aerkhawf nawmaf nuima siq-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaqler-euq ma laer, Yorhaq deuvma 16 deuvyaq 33 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae arlawq. Ghawqmya pov arlawq, nawq ngaq daefzir lafkhoer shaq-eu yanqjeq yamawr mae, aqyuif nyir deuq arlawq. Shaq-eu yanqjeq yamawr ngae tiqjawr, Yeqsur Kali uqshoe Miqyaer dawq pyeuf mae arlawq. Yeqsur Kali mirtsaq-anr ghaqler jir lof-aer, iqnan nawq ngaq daefzir khawf ni Yeqsur ghoe nar, nawr ngar ghaqler tsawrhaq pyeuf mae laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Teumirnae nawr aqgar jawr khawf meuq-a, aqjeq yamr yashar khawf meuq-a arlawq. Gar mr dov khawf heugar gar mr gar nae, Miqyaer, nawr Miqyaer gaq-eu tiq ghaq, Miqyaer dawq-anr cantae tiq ghaq nar, heugar gar mr luf gar nae nuigar parya ir mae de laer nar khawf ni, awqkar Miqyaer dawq nawr gar oekeuv-awr nae nawr gar jav nar-awq ni ir-awq arlawq. Can, ngaq daefzir khawf teulof ma arlawq. Miqyaer-euq dawq ngar yaerdawq kawqnymr oekeuv ngae ghawqmya pov aer ma arlawq. Yaerdawq kawqnymr oekeuv ghaq, Miqyaer-euq dawq Miqyaer nae khaer-eu le mirnae oekeuv taq nae jawr tiqjeq pyeuf ma arlawq. Aqkar tiqnan aqgeu nan lof-aer maqsiq arlawq. Miqyaer ir-awq laer khawf ni ya ir-eu taef mae arlawq. Nganyaf mayaf daefzir Miqyaer laf lafkhoer jav mirnae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq aqkar jawr khawf ni, nawr Miqyaer nae bijawr-eu jawrduq jawr-a nawr jawrluf nar-awq ni, heugar guiqlanq pyeuf-awr nawr kharmr nya jeq sarjax zif-eu lafkhoer mr-awq lawq. Miqyaer guiqlanq keuv gar yamawr taef-a. Iqnan ngar yaerdawq khawf yawjawr yawjeq nar-eu mrnya laer maqngeur-a lawq. Ngar yawqjeq nar-eu nya jir laer maqngeur. Ngar maqjanr nya-eu maqnya-eu jeq khawf jav ganq. Ghawqmya pov-awr lawq, caf keuka nae tafler nar ngaq-anr teu nar maqnya nya. Yawqha aqgeujeq maqnya laer khawf siqduq nar-awq ni aqcawq aerlar ngae ni nyir nyir khar maqya nga lawq lawq. Teumirnae caf keuka nae tafler-awr nae teu nar maqnya nar. Aerkhawf ni, ngar miqdiq-anr gar mr ma laf nar mr ma-a lawq. Ngar kharnya-eu jeq, ngar kharmr nya-eu jeq-a lawq. Miqdiq-aq gar jawr nae mr ngae tiqjawr, ngar kharjanr nya-eu jeq, ngar kharmr nya-eu jeq-a lawq. Ngar sarjax zif-awr nae mrnmq ma-a lawq. Ngar janrnya jeq nar ngar janr, maqjanr nya jeq nar maqjanr nya nya laer aernaeq ma. Ngar maqjanr nya jeq maqjanr nya beu. Ngar maqjanr nya jeq nuighaq tiq ghaq janrnya gar ghaq bif-awr nae nawr janrnya mae, nawr mr naeqlaf, cawba naeqlaf, aqyuif-anr heu janr naeqlaf de, heu cawba naeqlaf de laer shar gharduq khawf ni maqsaq ya lawq. Yawqha maqjanr nya jeq aqcawq-anr ya shar jeq jir jav laf beu. Ngar janrnya jeq aqcawq ngaq-anr khawf shar lar jeq jav ngae tiqjawr ngar-awq ni, nuima keuv keuv-aer cawba naeq khawf jav ma lawq. Teumirnae tsawrhaqzaq yawqjeq navluf nya jir laer maqngeur aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf ni, nawr Miqyaer bijawr jawrduq jawr nae, Miqyaer nawq-anr aqjeq bi ur nae nawr siqduq taq-awr nae, jawr nae mr nar khawf ni nawr kharmr nya kharjanr nya-eu teu sarjax zif-eu lafkhoer mr-euq shar-euq-a lawq. Miqyaer guiqlanq keuv gar yamawr taef-a lawq. Yawqha taef guiqlanq sanq meuq aqcawq gharduq khawf ni guiqlanq pyeuf mae laer heulof-aer ghaq bimawf mir-a lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, ngar tiqjeq maqnya nya, ngar tiqjeq maqjanr nya nya laer lawq. Nuinyir nyir-eu jeq myavnav nav jeq javlar ngae tiqjawr lawq, ghawqmya jeq-aer coeqdanq coeqduq le nga. Teumirnae nawr yawqhar yawqha aqjeq nya le, Miqyaer nae nawq-anr bifnaeq laf lafsawq aqjeq jav nya. Nar nawr Miqyaer nae cawqcawq taq jav nar Miqyaer nawq-anr aqjeq aernaeq laf nya laer, Miqyaer tersar narhaq-awr Miqyaer dawq jav nar-a lawq, gar nyiq taeq-aer nae nyiq siq-awr nae sarjax zif lafkhoer mr-euq shar-euq nar-a lawq, Miqyaer nawq ngaq-anr-a lawq shaqzanq lafkhoer nae khawf ni, garma pawdawr naeqlaf-awr nawq ngaq-anr daefzir-awr ni ciqgor naeqlaf-eu Miqyaer mae-aer lawq. Teumirnae nawr ngar nuima huiq kar maqza laer teumirnae aer mae-aer lawq. Aqjeq mirnae nar, nawr janrnya jeq jav-eu lof-aer ngar maqjanrnya jeq jav beu. Ngar janrnya jeq jav-eu khoer nawr maqjanrnya jeq jav beu. Teumirnae tiq ghaq tirghaq lawq, cawba cawba-aer gar heu laqkhaq caer guiqlanq dawq Miqyaer-eu heu gar heu huiq-ir ni, nawr ngar tiqkawv lof-aer nuima gu-anr nae yamr jeq pyeuf mae laer heulof-aer ghaq bimawf mir-a lawq. Teumirnae Yeqsur Kali daefle naeq-aer yawsar sar nuisar maqghov-a lawq. Gardzaq garkawv ghawqmya jeq daefle naeq-aer gardzaq garkawv jav mae, yawr diqsaef tsawrhaq jawr mae. Aerkhawf ni, Miqyaer nae laeqhmq taq jeq pyeuf mirnae tsawrhaqzaq maq lavcoeq nya. Nawr ngaq daefzir Yeqsur Kali-anr tanqpuq-eu Yeqsur Kali hageuf ngae nan nae-a lawq, gardzaq garkawv jav mae laf nar jav mae, aqyuif aqnyir deuq de. Nuinoeq noeq gar nae maqdur, dawq ngaeq gar nae maqdur-a lawq, hawkhaeq-aer nae maqdur ghawqmya jeq, dzeurlaf ngae haw lof nymr haw maqdur laer ghawqmya jeq coeqdanq coeqduq ler jeq ya. Aerkhawf ni nawq ngaq daefzir nawr ngar siqduq taq Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur-eu nar, Miqyaer ya pyeuflar-eu tsawrhaq-a lawq, beugar duidui-aq. Nuinoeq noeq gar nae, dawq ngaeq gar nae, mrshar gar nae beugar duidui. Aqjeq mirnae nar, daeflar-eu mirnae lawq, saflar daeflar-eu mirnae, Miqyaer dawq teu-aq daef mirnae, nawr ngar Miqyaer dawq-anr maeqlar, Miqyaer nae cawqcawq taf guiqlanq shar-eu aryamq yur teu khawf ni maeqlar-eu lawr lawq. Heugar nae artiv gorlar ngae tiqjawr, hawkhaeq par ir, mrjeq sharkawv par ir-a lawq, ghawqmya jeq gardzaq garkawv ya tanqpuq. Aerkhawf ni, gardzaq garkawv heu lafkhoer nae nuisar of jeq jav, Miqyaer-eu dawq jav, Miqyaer nae cawqcawq taf khoer lawq, tiqghaq nawr Miqyaer nae cawqcawq-aer tiqghaq maqyur geuf nya, tiqghaq maqkhoeq geuf nya mirnae lawr, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae, aqyuif huiqjeq jeq-aer deuq-aq, haeqgar nymrcif ngaq nae jawr aqyuif aqnyir-awq navluf, Yeqsur Kali nawr ya-awr nae hageuf dzeur-eu nar, nawq daefzir gardzaq garkawv maqjav laer mae aer daef lawq. Aqcawq navmaqtser jav lof bar dur-a siq. Aerkhawf ni gardzaq garkawv khoer lafkhoer nae nuisar of jeq noeqtmq jeq jav mirnae-a lawq, maeqhu paw le ganr nya taef mae. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer lawq, nawq ngaq nae aqmyanluf jawr nae Miqyaer sheuqghae naeq nawq-anr Miqyaer cawba naeq nmr mirnae mae-a lawq, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae ghaq bimawf mya lawq, ghawqmya pov gardzaq garkawv jav ler nae ghaq baq maqbaq ni, Miqyaer lafkhoer nuijan anr-awq lawq, Miqyaer lafkhoer nuima taq. Yawqha khar mrnya jeq sarjax yaeq lafkhoer mr-awq lawq, Miqyaer yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr guiqlanq huiqma-a lawq. Yawqjawr navluf haeqgar ngaq รายการ taef maqngeur, yaerdawq khawf nymr paw nae jawr รายการ yawqhmq navluf cantae shir tae haw naeqlaf aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma-a lawq. Teumirnae haeqgar nymrcif ngaq nae jawr aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf ni, tiqghaq tiqjir jav nae ghaqza taef-a laer noeqtmq ma. Nawr aqgar jawrluf khawf ni Miqyaer dawq jav-awr, nawr mrnya jeq sarjax yaeq lafkhoer mr-eu shar-euq nar, Miqyaer guiqlanq keuv mae laer heulof-aer ghaq bimawf mya-a lawq, aqyuif aqnyir deuq de heulof ghaq bimawf mya. Tiqpov paer noeq maqsiq-a lawq. 17, 18, 19 nan nae Iqsiqwa yaqguq yawbui yaerdov khawqnymr janr maqde arlawq. Teumirnae haeqgar yaqguq yawbui hmr khawfni zaqguq zaqdeuq arlawq oe-awq laer kurcawq ma. Aqda aqma deuq khawfni yawqha zaqdeuq ghaq bif-awr nae bi oe arlawq. Tiqghaq nmr ค่าลงทะเบียน 300 baf nga arlawq. 300 baf nga de arlawq. Teumirnae heu 300 baf navmaqtser poeq-eu Miqyaer dawq nawq ngaq daefzir arlawq. Haeqgar oe zaqguq zaqdeuq-anr arlawq Miqyaer dawq ngaeqnaeq taef-a laer jan ma arlawq. Teumirnae haeqgar nymrcif ngaq naeq-aer jawr-awr nae cantae tae hawnaeq lar aqyuif nymr yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Haeqgar nymrcif ngaq naeq-aer jawr nga arlawq. 28 ghaq jawr nga, 20 ghaq jeq jawr nga arlawq. 20 ghaq jeq 30 dawqpae jawr nga. မင်္ဂလာပါ မင်္ဂလာပါ မင်္ဂလာပါရှင်. Yawqjawr navluf cantae tae hawnaeq lar aqyuif nymr yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Teumirnae nymrcif nar gar saq ma arlawq. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma de arlawq. Aqda Miqyaer-eu nawq guiqlanq jaceuq ma. Haeqgar nymrcif aqbur nae jawr nae hawnaeq aqyuif nymr yawqha navluf khoertav maqaer, bawq daefzir mae nawq lafkhoer-a nae ma hawmya pov. Miqyaer-or-aer nawq-eu dawq jav lawr khawfni hawmya pov maqnarhaq ni maqmr maqshar caw jeq khawf jav mya. Iqbax sarpyaeq ma taq yawqha nuikhanr yawqha nuima baqda nae nawr nuima maqtsaq jeq mr shar jeq, mrdov shardov ngaeqdov laf jeq, ngaeqdov shardov laf jeq dawqtawvluf, Miqyaer-or iqbax sarpyaeq ma. Nawr shaqgaq iqbax pyaeqnaeq siq yawshawr saflar-or. Haeq maeqnaeq tsovnaeq-a nae nawr shawr duidui Miqyaer pyeuf mirnae aqbur ma yawqha nav daefzir-awr ni shawrjaev ni daefnya ni ngaeqnya turnya ni mrnya sharnya ni, yawshawr saflar nawr jawr nae sheuqnaeq aqsiq maeqnaeq tsovnaeq ni shar jeq pyeuf ma. Nuinoeq lafkhoer mae nuima lafkhoer nae maqmuiq maqja jeq beu-eu laf ngae tiqjawr, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taeqdzae-awr nae, nawq-eu dawq-anr siq-awr nae nawq nae cawqcawq taf-eu aqtiv gawr nya yawshawr saflar nawr jawr nae par sheuqnaeq laf siq nae shar jeq pyeuf ma Miqyaer-or de. Haeqgar hawnaeq aqyuif nymr yawqha navluf khawfni, gardzaq garkawv tiq ghaq paq tanqpanq nar-awq ni, gardzaq garkawv navmaqtser Miqyaer nawr huiqdzaeq-awr nae haeq, gardzaq garkawv nae buq-ir nae Miqyaer nawr garma pandanr naeq mae laer jan ma. Miqyaer-or haeq nawq-eu dawq heu aqbur maqha nae jawr nae maeqnaeq tsovnaeq laf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Haeq yawqha mrnya-eu jeq sarjax naeq khoer mrnya sharnya ni, Miqyaer nawq-eu mirkhanq huiq-ir mawr-ir gar tiq ghaq tirghaq cawba cawba mr dav shar dav nawr jawr nae sheuqnaeq siq. Haeq nymrcif aryaq heu danqbae nae gharcae sheuqnaeq keuvni nawr jawr nae sheuqnaeq laf mirnae khawf guiqlanq maqdav ni. Haeqgar nae nav-awr nae nymrcif yawqha ghawqni nawq darbof lurbo yawqha nae nymrshawq bya nae baetaq pyar daef keuv uqtaf, nymrshawq nawq-eu nanmuiq arnan tiqnan lafkhoer ngamaf yawdaef gawr mrshar iq tiqnan maqaer, haeq kar jawrjawr lawni ngaq pae janrgar maqaer, yawoe yawqha navluf maqaer, shawrsaq nawr jawr nae sheuqnaeq siq laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de aer lawr. Haeq ngaq nae nymr ni nar 30 ghaq dzaeq jawr nga. Cantae luf ma de aqnyir saqlaq ma-or eu de. Guiqlanq huiqma de aer lawr. Cantae cantae haw naeqlaf aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma nae ขอบคุณมากๆ ทุกคนเลยนะคะ รายการ kharjanr ngae cantae haw naeqlaf aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de aer lawr. Nymrcif nar ngaq รายการ nar heugar saq ma aer lawr. Aqkar jawr-anr parmawr joer ma de aer lawr. Haeqgar nae nar dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif lafkhoer nar arsaq saq-aer ma aer lawr. Aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de aer lawr. nuijeq maqma Yeqsur, ngaq nawq ngae iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef tiqkawv nae tiqhuiq tiqmanr ma Yeqsur, nawq taef tiqkawv